apez a zo disanvel gant disclose, ma fel dit, e neket ur media engunen, hag ahe payet ve an enklasko gant disclose, hag goudeze e ve roet da mediaioù a zo partenaire, ma fel dit. Neuze, da skwer un enklask gret gant kazetenerien disclose, a vo en bornet e Mediapart, pe Telegram, hag e Arte, hag e France Culture, ma fel dit e ve roet d'ar mediaioù, un doareal da vout dizar davad gant ar pez a ve produet gant disclose, quoi. Ur media a zo en embregerez memestra. Ma peus neuze red edei kaout a evit mon en dro hag kaout a lehen da veva, kaout trao nevez un tamm pe tost bemde. Setu perag e diesa a rantaoui en klaskou ir da skwer, ze zo reger. Nebeut misvechou so e voedot disclose en der rempren ga Juliette a gi hen seurtet a ken seurtezet da ginnig deus sevel ur seurt media var liv e Breizh. Ben kenta oa ur sort antenne disclose ba Breizh hag ben ar fin eus be dibabet kroui ur gevredigez dieub nomket un disclose bezedach ni zo splan e mem ez doare eget disclose, mem ez model ma fel dit hag soutenet ganto pen da ben, me mem ez tra un dra un tamm dizar. A Breizh e ne a ran vran kenta a vo gant ur media evel splan. Me jonjin e vezezom zen klaskou doun en ur bern lerioù hag var bern d'an vechou. Ahe, gire e Breizh ez eus tout an d'an vechou tro-dro d'an agro-industriez hag ye tout ar pez a zo ar fivou sokial a zo kran war e Breizh bez eus ma fel dit kazetenerien pres da labourat bez eus ye ur gevredigez a zo digor hag a zo laouen da gaout an enklaskou ze. Tu perag marteze ebe lancet e Breizh eget valer yoal, mais dam chanj e vefe ezom e renvro yoal ye, quoi.